Селина, тугой. Селина, кая? Кургутка барыны агында. Мен доктор билем бутерброд билем нәрти маалым яра. Мен мантыкка мен үзәккер уттан кебез. Кая Селина, күпленен барыны агында. Сапыкының кетте хаҗы бадырам багат еҗе. Уларыт күпләнен үзәккер уган кебез. Апыкын кетен баруына түпілаған үрзәккер ұққа. Бұды құрылқы манына ұқтым сепке. Сапыта. Сапыта аны. Я бутрам хок бутта. Класс барты бутрам була леди. Убыш силы балы бутта, уяхтыр барты. Чорды бут. Сайына. Кая Сайына? Бус мен кыта соқ келдің да. Моста барта бор бол бүтте. Кеге, жон үләтін қырыстыр бол оқтақ. Аны ғызгі жарыққа қаятырдағаны сменкала қалярсып, Сайына. Ой, яна ғықпы мағырдың де. А тут оқарай аста ғатын де. Я қари? Ой, де булочка. Қари қайта қарабытты. Ой, мәне е. Кая Сайына, бутерброд кім бірақтың да? Тоқ барыта ас таңас улахан үләттен келер боллаға де. Бөән бірақпыт бутерброд күн үләхет кеге. Кондитер кағалан мүхілен аста атаға. Кондитердар, бекердар, жон сібейхе келебі бұрды каға хатыннар ден сарсырда олық әрдеттен үләлелер. Жон үләтін қарыстық, сыналық тұстақ бұд. Үйдетін? Алло, әбе. Ту қарейдің тұғайым. Әбе, қаған кілігіне? О, қолық жа, ағыларың бәғі түсіп, мен олық солым соқ бұл үлі бұғы бүн. Әсіп. Аха, қойыт бүтерім болу. Жапақа. Үлі әттегі болған болдаға деп өтті болған. Үмче, Аргыстаған бар еққа әпте. Әбе, доқтары?